קאַפּיטל 19. און עס איז געווען, בעת ישוע האָט געענדיקט די דאָזיקע רייד, האָט ער אַוועקגעצויגן פון גליל און איז געקומען אין די געמאַכן פון יהודה נעבן הירדן, און אַ גרויס עולם איז אים נאָכגעגאַנגען, און ער האָט זיי דאָרטן געהיילט. און עס האָבן גענענט צו אים פּרושים כּדי אים צו פּרוּוון, און זיי האָבן געזאָגט. מעג מען זיך גט'ן מיט דעם ווייב צוליב יעדע סיבה? און ער האָט געענטפערט, האָט איר ניט געליינט, אַז אין אָנהייב האָט זיי דער באַשאַפער באַשאַפן זכר נקבה, און געזאָגט, דעריבער זאָל אַ מענטש פאַרלאָזן זיין פאָטער און מוטער און זיין באַהעפטן צו זיין ווייב, און ביידע זאָלן ווערן איין לייב. אַזוי זענען זיי שוין מער ניט צוויי, נייערט איין לייב. דעריבער, וואָס גאָט האָט באַהאָפטן, זאָל אַ מענטש ניט פונאַנדערשיידן. זאָגן זיי צו אים, טאָ פאַרוואָס האָט משה געבאָטן צו געבן איר אַ גט און אַוועקשיקן? האָט ער צו זיי געזאָגט, צוליב אייער האַרטהאַרציקייט האָט אייך משה דערלויבט אָפּצוגטן אייערע ווייבער, אָבער פון אָנהייב איז דאָס ניט אַזוי געווען. און איך זאָג אייך, ווער סע גט זיך מיט זיין ווייב, חוץ צוליב זונות, און וועט חתונה האָבן מיט אַן אַנדערן, איז אַ נואף, און דער, וואָס האָט חתונה מיט אַ גרושה, איז אַ נואף. זאָגט צו אים די תלמידים, אויב דער ענין פון מאַן און ווייב איז אַזוי, איז ניט כדאי חתונה צו האָבן. האָט ער צו זיי געזאָגט, ניט אַלע קענען משיג זיין דאָס דאָזיקן וואָרט, סיידן די, צו וועמען עס איז געגעבן געוואָרן, וואָרים ס'זענען פאַראַן סריסים, וואָס זענען אַזוי געבוירן געוואָרן פון זייער מוטערס טראַכט, און ס'זענען פאַראַן סריסים, וואָס מענטשן האָבן זיי מסרס געווען, און פאַראַן סריסים, וואָס האָבן זיך אַליין מסרס געווען צוליב דער מלכות שמים. דער וואס קען דאס משיג זיין, זאל עס משיג זיין. דעמאלט האט מען צו אים געבראכט קינדער, כדי ער זאל אויף זיי ארויפלייגן זיינע הענט און מתפלל זיין, און די תלמידים האבן זיך אויף זיי אנגעבייזערט. אבער ישוע האט געזאגט, לאז די קינדער קומען צו מיר, און פארווערט זיי ניט, ווייל צו אזעלכע געהערט דאס מלכות שמים. און ער האט אויף זיי ארויפגעלייגט זיינע הענט און האט אפגעקערט פון דארטן. און אָט האָט איינער גענענט און האָט צו אים געזאָגט, רבי, וואָס פאַר אַ גוטס זאָל איך טאָן, כדי צו האָבן אייביק לעבן? האָט ער צו אים געזאָגט, פאַרוואָס פרעגסטו מיך בנוגע דעם, וואָס איז גוט? גוט איז נאָר איינער, גאָט, און אויב דו ווילסט אַריינקומען אין לעבן, היט די מצוות. זאָגט ער צו אים, וועלכע? און ישוע האָט געזאָגט, דו זאָלסט ניט טייטן, דו זאָלסט ניט מזנה זיין, דו זאָלסט ניט גנבֿענען, דו זאָלסט ניט פֿאַלשע עדות זאָגן, האַלט בכּבֿוד דיין פֿאָטער און מוטער, און דו זאָלסט ליב האָבן דיינע חבֿר ווי דיך אַליין. זאָגט צו אים דער יונגערמאַן, דאָס אַלעס האָב איך אָפּגעהיט, וואָס נאָך פֿעלט מיר? האָט ישוע צו אים געזאָגט, אויב דו ווילסט זיין גאַנץ, גיי און פאַרקויף אַלעס, וואָס דו פאַרמאָגסט, און גיב עס די אָרעמע, און דו וועסט האָבן אַן אוצר אין הימל, און קום און גיי מיר נאָך. אָבער אַז דער יונגער מאַן האָט דאָס געהערט, איז ער אַוועקגעגאַנגען אַ דערשלאָגענער, וואָרים ער האָט געהאַט אַ סך גיטער. און ישוע האָט געזאָגט צו זיינע תלמידים, פאַרוואָר, איך זאָג אייך, עס איז שווער פאַר אַן עושר אַריינצוקומען אין דער מלכות שמים. און ווידער זאָג איך אייך, עס איז לייכטער פאַר אַ קעמל דורכצוגיין דורך אַ לעכל פון אַ נאָדל, ווי פאַר אַן עושר אַריינצוקומען אין דער מלכות פון גאָט. און אַז די תלמידים האָבן דאָס געהערט, האָבן זיי זיך שטאַרק געחידושט און געזאָגט, טאָ ווער קען ניצול ווערן? און ישוע האָט אויף זיי געקוקט און געזאָגט, ביי מענטשן איז עס אוממעגלעך, אָבער ביי גאָט איז אַלצדינג מעגלעך. דעמאָלט האָט פּעטרוס אים געענטפערט, זע, מיר האָבן אַלעס פאַרלאָזט און זענען דיר נאָכגעגאַנגען, וואָס וועלן מיר האָבן דערפאַר? האָט ישוע צו זיי געזאָגט, פאַרוואָר, איך זאָג אייך, אַז איר, וואָס זענט מיר נאָכגעגאַנגען, וועט אין דער נייער וועלט, בעת דער בן-אדם וועט זיצן אויף זיין כסא הכבוד, אויך זיצן אויף 12 טראָנען און משפּטן די 12 שבטים פון ישראל. און יעדער איינער, וואס האט פארלאזט הייזער, אדער ברידער, אדער שוועסטער, אדער פאטער, אדער מוטער, אדער קינדער, אדער פעלדער, פון מיין נאמען וועגן, וועט באקומען כפל כפליים, און ירש'נען דאס אייביק לעבן. אבער א סך, וואס זענען ערשט, וועלן זיין לעצט. און די לעצטע ערשט. קאפיטל 20. ווארום דאס מלכות שמים איז געגליכן צו א בעל הבית, וואס איז ארויסגעגאנגען אין דער פרי דינגען ארבעטער פאר זיין וויינגארטן. און אז ער האט זיך באדונגען מיט ארבעטער פאר א דינאר א טאג, האט ער זיי געשיקט אין זיין וויינגארטן אריין. און ווען ער איז ארויסגעגאנגען ארום דער דריטער שעה, האט ער געזען אנדערע שטיין ליידיג אויפן מארק, און אז ער האט צו זיי געזאגט, גייט אויך איר אין וויינגארטן אריין, און איך וועל אייך געבן וואס איז רעכט. זענען זיי געגאנגען. און ארום דער זעקסטער און ניינטער שעה איז ער ווידער ארויסגעגאנגען און האט דאס אייגענע געטון. און ארום דער עלפטער שעה איז ער ווידער ארויסגעגאנגען און האט אנגעטראפן אנדערע שטייען און האט צו זיי געזאגט, פארוואס שטייט איר דא ליידיג דעם גאנצן טאג? האבן זיי צו אים געזאגט, מחמת קיינער האט אונז ניט געדונגען. זאגט ער צו זיי, גייט אויך איר אין וויינגארטן אריין. און ווען עס איז געווארן אוונט, האט דער האר פון דעם וויינגארטן געזאגט צו זיין פארוואלטער, רוף די ארבעטער און באצאל זיי זייער שכר, הייב אן פון די לעצטע ביז צו די ערשטע. און אז די געדונגענע פון די עלפטע שעה זענען געקומען, האט יעדער באקומען א דינאר. און ווען די ערשטע זענען געקומען, האבן זיי געמיינט, אז זיי וועלן באקומען מער, און זיי האבן אויך באקומען יעדער א דינאר. און בשעת זיי האבן דאס באקומען, האבן זיי געמורמלט קעגן דעם בעל הבית און האבן געזאגט, אט די לעצטע האבן געארבעט בלויז איין שעה, און דו מאכסט זיי גלייך מיט אונז וואס האבן געטראגן די משא פון דעם טאג און דעם ברענענדיקן היץ. אבער ער האט געענטפערט און געזאגט צו איינעם פון זיי, פריינט, איך טו דיר ניט קיין עוולה, האסטו דיך ניט באדונגען מיט מיר פאר א דינאר? נעם דיר דיינס און גיי, איך וועל אט דעם לעצטן געבן אזויפיל וויפיל דיר. קען איך ניט טון מיט מיין אייגנס וואס איך וויל? אדער קען דיין אויג ניט פארטראגן וואס איך בין גוט? אזוי וועלן די לעצטע זיין ערשט און די ערשטע לעצט. Will be last. און בעת ישוע איז ארויפגעגאנגען קיין ירושלים, האט ער גענומען די 12 תלמידים אן א זייט, און אויפן וועג האט ער צו זיי געזאגט, זעט, מיר גייען ארויף קיין ירושלים, און דער בן אדם וועט איבערגעענטפערט ווערן צו די ראשי כהנים און די סופרים. They will condemn him to death. און זיי וועלן אים פארמשפטן צום טויט, און אים איבערענטפערן צו די גויים אויף שפאט, און כדי געמשפט און געקרייציקט צו ווערן. אויפן דריטן טאג וועט ער ווידער אויפשטיין. He will be raised to life. דעמאָלט האָט גענענט צו אים די מוטער פֿון זבֿדיס קינדער מיט אירע זין, און זי האָט זיך געבוקט פֿאַר אים און גענומען בײַ אים עפּעס בעטן. האָט ער צו איר געזאָגט, װאָס איז דײַן בקשה? האָט זי צו אים געזאָגט, באַפֿעל איז די דאָזיקע בײדע זין מײַנע זאָלן זיצן אײנער צו דײַנער רעכטער און אײנער צו דײַנער לינקער האַנט אין דײַן מלכות. האָט ישוע געענטפֿערט און געזאָגט, איר װײסט ניט, װאָס איר װילט. צי קענט איר טרינקען אין כוס, וואס איך וועל טרינקען? זאגן זיי צו אים, מיר קענען. We can. They answered. זאגט ער צו זיי, מיין כוס וועט איר טאקע טרינקען, אבער זיצן צו מיין רעכטע אדער לינקע האנט איז ניט מיינס צו געבן, דאס איז פאר די, פאר וועמען עס איז אנגעברייט געווארן פון מיין פאטער. און אַז די צען האָבן דאָס געהערט, האָט עס זיי פֿאַרדראָסן אויף די צוויי ברידער. און ישוע האָט זיי צוגערופֿן צו זיך און געזאָגט, וויסן ווייסט איר, אַז די שׂרים פֿון די גויים הערשן איבער זיי, און זייער גדולים געוועלטיקן איבער זיי. ניט אַזוי זאָל עס אָבער זײַן צווישן אײַך, נײַערט ווער סע וויל ווערן גרויס צווישן אײַך, זאָל זײַן אײַער באַדינער. און ווער סע וויל זײַן ערשט צווישן אײַך, זאָל זײַן אײַער קנעכט. פּונקט ווי דער בן-אָדם איז ניט געקומען באַדינט צו ווערן, נײַערט צו באַדינען, און צו געבן זײַן לעבן אַן אויסלייז פֿאַר אַ סך. און בעת זיי זיינען אַרויסגעגאַנגען פון יריחו, איז אים נאָכגעגאַנגען אַ גרויסער המון מענטשן. און אָט זיינען צוויי בלינדע געזעסן ביים וועג, און אַז זיי האָבן געהערט, אַז ישוע גייט פאַרביי, האָבן זיי אויסגעשריגן און געזאָגט, האַר, האָב רחמנות אויף אונדז בן דוד! און דער עולם האָט אויף זיי אָנגעשריגן, זיי זאָלן שטיל שווייגן, אָבער זיי האָבן נאָך מער געשריגן, האַר, האָב רחמנות אויף אונדז בן דוד! און ישוע האָט זיך אָפּגעשטעלט און זיי צוגערופֿן און געזאָגט. וואָס ווילט איר, איך זאָל טאָן פֿאַר אײַך? האָבן זיי צו אים געזאָגט, האַר, אַז אונדזערע אויגן זאָל געעפֿנט ווערן. און ישוע האָט זיך דערבאַרעמט איבער זיי. און באַרירט זייערע אויגן, און תּיכּף האָבן זיי צוריק באַקומען זייער ראיה און זיינען אים נאָכגעגאַנגען. קאַפּיטל 21. און בעת זיי האָבן גענענט קיין ירושלים און זענען געקומען קיין בית-פּגה ביים הר הזיתים, האָט ישוע געשיקט צוויי תלמידים און האָט צו זיי געזאָגט, גייט אין דארף אריין אנטקעגנאיבער אייך, און תיכף וועט איר געפינען אן אייזל צוגעבונדן און א יונגע אייזל מיט איר, בינדט זיי אפ און ברענגט זיי צו מיר, און אויב עמיצער וועט אייך עפעס זאגן, טא זאגט, דער האר נייטיגט זיך אין זיי, און ער וועט זיי גלייך שיקן. און דאָס איז געשען, כּדי עס זאָל מקוים ווערן וואָס איז געזאָגט געוואָרן דורך דעם נביא. זאָגט די טאָכטער פֿון ציון, זע, דײַן מלך קומט צו דיר, אַן עניו, און רײַטן אויף אַן אייזל, און אויף אַן אייזעלע, דאָס יונגע פֿון אַן אייזל. און די תּלמידים זענען געגאַנגען, און האָבן געטאָן אַזוי ווי ישוע האָט זיי באַפוילן, און האָבן געבראַכט דאָס אייזל מיט דעם אייזעלע, און האָבן אויף זיי אַרויפגעלייגט זייערע מלבושים, און ער האָט זיך אויף זיי אַרויפגעזעצט. און אַ סך פֿון דעם פֿאָלק. האבן אויסגעשפרייט זיינע מלבושים אויפן וועג, און אנדערע האבן אפגעשניטן צווייגן פון די ביימער און האבן זיי אויסגעשפרייט אויפן וועג, און דאס פאלק, וואס איז געגאנגען פאראויס, און די, וואס זענען אים נאכגעגאנגען, האבן געשריגן, הושענא דעם בן דוד! ברוך הבא אין דעם נאמען פון גאט! הושענא אין דער הייך! און אז ער איז אריינגעקומען קיין ירושלים האט די גאנצע שטאט געטומלט און געזאגט, ווער איז דאס? און דאס פאלק האט געזאגט, דאס איז דער נביא ישוע פון נצרת אין גליל. Nazareth in Galilee. און ישוע איז אריינגעגאנגען אין דעם בית המקדש אריין, און האט ארויסגעטריבן אלע, וואס האבן פארקויפט און דערקויפט אין דער בית המקדש, און האט איבערגעקערט די טישן פון די חלפנים און די בענק פון די טויבן-פארקויפער. Selling doves. און ער האָט צו זיי געזאָגט, ס'שטייט געשריבן, מיין הויז זאָל גערופן ווערן אַ הויז פון תפילה. אָבער איר האָט עס געמאַכט פאַר אַ הייל פון גזלנים. און די בלינדע און די לאמע זענען צו אים געקומען אין בית המקדש, און ער האט זיי דארטן געהיילט. און אז די ראשי כהנים און סופרים האבן געזען די וואונדער וואס ער האט געטון, און די קינדער שרייען אין בית המקדש הושענא דעם בן דוד, האט ער זיי פארדראסן, און זיי האבן צו אים געזאגט, הערסטו וואס זיי זאגן? און ישוע האט צו זיי געזאגט. יא. Replied Jesus. האט איר קיינמאל ניט געליינט? פון דעם מויל פון קליינע קינדער און זייגעוודיקע האסטו געגרונטפעסטיקט לויב. און ער האט זיי פארלאזט און איז פון דער שטאט ארויסגעגאנגען קיין בעתני און האט דארטן איבערגענעכטיקט. און אַז ער האָט זיך אין דער פֿרי אומגעקערט אין דער שטאָט אַרײַן, איז ער געװען הונגעריק. און זעענדיק אַ פֿײַגנבױם, איז ער צו אים צוגעגאַנגען, און האָט אױף אים גאָרניט געפֿונען חוץ בלעטער. און ער האָט צו אים געזאָגט, פֿון איצט אָן זאָל שױן אױף דיר מער קײנמאָל ניט װאַקסן קײן פּירות. און תּיכּף איז דער פֿײַגנבױם פֿאַרװעלקט געװאָרן. און אַז די תּלמידים האָבן דאָס געזען, האָבן זײ זיך געחידושט און געזאָגט, ווי אזוי איז דער פייגנבוים אזוי גיך פארוועלקט געווארן? און ישוע האט געענטפערט און צו זיי געזאגט, פארוואר איך זאג אייך, אויב איר האט אמונה און טוט ניט צווייפלען, וועט איר ניט נאר טון דאס, וואס איז געטון געווארן מיטן פייגנבוים, נייערט אויב איר וואלט אפילו זאגן צו דעם דאזיגן בארג, הייב דיך אויף און ווארף דיך אין ים אריין, וועט עס געשען. און אלצדינג וואס איר וועט זיך אויסבעטן ביים תפילה טון, וועט איר באקומען, אויב איר האט אמונה. און אז ער איז געקומען אין דער בית המקדש אריין, זענען די ראשי כהנים און די זקנים פון דעם פאלק צו אים צוגעגאנגען בשעת ער האט געלערנט און האבן געזאגט, מיט וועמעס רשות טוסטו דאס אלעס? און ווער האט דיר געגעבן דאס דאזיקע רשות? האט ישוע געענטפערט און צו זיי געזאגט, איך וועל אייך אויך פרעגן א קשיא, און אויב איר וועט מיר ענטפערן, וועל איך אייך אויך זאגן מיט וועמעס רשות איך טו דאס אלץ. די טבילה פון יוחנן, פון וואנען איז זי געווען, פון הימל אדער פון מענטשן? און זיי האבן זיך געשלאגן מיט דער דעה און געזאגט, אויב מיר וועלן זאגן, פון הימל, וועט ער צו אונז זאגן, פארוואס האסטו אים ניט געגלויבט? וועלן מיר אבער זאגן, פון מענטשן, האבן מיר מורא פארן פאלק, ווארום אלע האלטן יוחנן פאר א נביא. און זיי האבן געענטפערט ישוען, מיר ווייסן ניט. האט ער צו זיי געזאגט, אויב אזוי, וועל איך אייך אויך ניט זאגן מיט וועמענס רשות איך טו דאס. וואס דענקט איר? א מענטש האט געהאט צוויי זין, און ער איז געקומען צום ערשטן, און האט געזאגט, מיין זון, גיי ארבעט היינט אין וויינגארטן. האט ער געענטפערט, איך וויל ניט. אבער נאכדעם האט ער חרטה געהאט און איז געגאנגען. און ער איז געקומען צום צווייטן, און האט אויך אזוי געזאגט. און ער האט געענטפערט, איך גיי, האר, און איז ניט געגאנגען. ווער פון די ביידע האט געטון דעם רצון פון זיין פאטער? זאגן זיי, דער ערשטער. זאגט ישוע צו זיי, פארוואר, איך זאג אייך, די מוכסים און די זונות וועלן פריער פאר אייך אריינקומען אין דעם מלכות פון גאט, ווארום יוחנן איז צו אייך געקומען מיט דעם וועג פון גערעכטיקייט, און איר האט אים ניט געגלויבט, אבער די מוכסים און די זונות האבן אים יא געגלויבט, און הגם איר האט עס געזען, האט איר אפילו דערנאך ניט חרטה געהאט, כדי אים צו גלויבן. הערט אן אנדערן משל, געווען איז א בעל הבית וואס האט געפלאנצט א וויינגארטן, און האט אים ארומגעצאמט און ארויסגעגראבן אין אים א קעלטער, און געבויט א טורעם, און ער האט אים פארדינגען צו וויינגערטנער, און איז אוועק אין אן אנדערע לאנד אריין. און אז ס'איז געקומען דער זמן פון פירות, האט ער געשיקט זיינע קנעכט צו די וויינגערטנער אפצונעמען זיינע פירות, און די וויינגערטנער האבן גענומען זיינע קנעכט, און איינעם האבן זיי געשלאגן, און אן אנדערע געטייט, און נאך אן אנדערע פארשטיינט. און ער האט ווידער אמאל געשיקט אנדערע קנעכט מער ווי פריער, און זיי האבן מיט זיי אויך אזוי געטון. דערנאך האט ער צו זיי געשיקט זיין זון, און געזאגט, זיי וועלן דרך ארץ האבן פאר מיין זון. און אז די וויינגערטנער האבן דערזען דעם זון, האבן זיי געזאגט צווישן זיך, דאס איז דער יורש, קומט, לאמיר אים הרג'נען און צונעמען זיין ירושה. און זיי האבן אים גענומען און ארויסגעווארפן אין דעם וויינגארטן, און האבן אים געהרג'עט. וכן, אז דער האר פון דער וויינגארטן וועט קומען, וואס וועט ער טון מיט יענע וויינגערטנער? זאגן זיי צו אים, ער וועט יענע רשעים אומברענגען אויף א מורא'דיגע אופן, און פארדינגן דעם וויינגארטן צו אנדערע וויינגערטנער, וואס וועלן אים אפגעבן די פירות צו זייער צייט. און ישוע האט צו זיי געזאגט, האט איר קיינמאל ניט געליינט אין פסוק, דער שטיין, וואס די בוימייסטער האבן פארווארפן, איז געווארן צום ווינקלשטיין, פון גאט איז דאס געשען, און עס איז וואונדערליך אין אונזערע אויגן. דעריבער זאג איך אייך, דאס מלכות פון גאט וועט פון אייך אוועקגענומען ווערן און געגעבן ווערן צו א פאלק וואס וועט ארויסברענגען זיינע פירות, און דער וואס וועט פאלן אויף דעם דאזיגן שטיין וועט זיך צעשלאגן, אבער אויף וועמען ער וועט פאלן, דעם וועט ער צעמאלן. און ווען די ראשי כהנים און די פרושים האבן געהערט זיינע משלים, האבן זיי זיך משער געווען, אז ער האט גערעדט וועגן זיי. און הגם זיי האבן געזוכט אים צו כאפן, האבן זיי אבער מורא געהאט פארן פאלק, ווארום מען האט אים געהאלטן פאר א נביא. קאפיטל 22. און ישוע האט ווידער צו זיי גערעדט מיט משלים אזוי צו זאגן, דאס מלכות שמים איז געגליכן צו א מלך וואס האט חתונה געמאכט זיין זון. Who prepared a wedding banquet for his son. און ער האט ארויסגעשיקט זיינע קנעכט צו רופן די, וואס זענען געווען פארבעטן אויף דער חתונה, אבער זיי האבן ניט געוואלט קומען. האט ער נאכאמאל ארויסגעשיקט אנדערע קנעכט און געזאגט, זאגט די, וואס זענען געבעטן, זעט, מיין סעודה איז שוין אנגעגרייט, מיינע אקסן און מיינע פעטע רינדער זענען שוין געשאכטן, און אלצדינג איז גרייט, קומט צו דער חתונה. Come to the wedding banquet. אבער זיי האט דאס ניט געארט, און זענען זיך געגאנגען, ווער צו זיין פעלד און ווער צו זיין מסחר, און די איבעריקע האבן גענומען זיינע קנעכט און האבן זיי מיאוס באהאנדלט און געטייט. Seized his servants, mistreated them, and killed them. און דער מלך איז אין כעס געווארן, און האט געשיקט זיינע חיילות, און אומגעבראכט יענע רוצחים, און פארברענט זייער שטאט. דערנאך האט ער געזאגט צו זיינע קנעכט, די חתונה איז גרייט, אבער די, וואס זענען געווען פארבעטן, זענען ניט געווען ווערט. גייט דעריבער אויף די שיידוועגן, וויפיל איר וועט טרעפן, פארבעט אויף דער חתונה. זענען די קנעכט ארויסגעגאנגען אויף די וועג און האבן איינגעזאמלט אלע, וועמען זיי האבן באגעגנט, סיי שלעכטע און גוטע, און די חתונה איז געווארן פול מיט געסט. Was filled with guests. און אז דער מלך איז אריינגעקומען אנקוקן די געסט, To see the guests. האט ער דארטן געזען א מענטש וואס האט ניט געטראגן קיין חתונה מלבוש. Wedding clothes. און ער האט צו אים געזאגט, פריינט, ווי אזוי ביסטו אהער אריינגעקומען אן א חתונה מלבוש? און ער איז געבליבן אן לשון. דעמאלט האט דער מלך געזאגט צו זיינע קנעכט. בינדט אים הענט און פיס און ווארפט אים ארויס אין דער דרויסנדיקער פינסטערניש. Outside. Into the darkness. דארט וועט זיין געוויין און דאס קריצן פון ציין. And gnashing of teeth. ווארום א סך זענען גערופן געווארן, אבער ווינציק אויסדערוועלט. דעמאלט זענען די פרושים געגאנגען און האבן זיך אן עצה געהאלטן ווי אזוי אים צו כאפן ביי זיינע רייד, און זיי האבן צו אים געשיקט זייערע תלמידים מיט די הורדוס-לייט אזוי צו זאגן, רבי, מיר ווייסן אז דו ביסט ווארהאפטיג, און אז דו לערנסט באמת דעם וועג פון גאט, און דיך ארט ניט קיינער, ווארום דו ביסט קיינעם ניט נושא פנים, בכן, זאג אונז וואס דו מיינסט. What is your opinion? דארף מען געבן שטייער דעם קיסר אדער ניט? ישוע האט אבער דערקענט זייער רשעות און געזאגט. פארוואס פרואווט איר מיך אויס, איר חונפים? ווייזט מיר דאס שטייער-געלט. האבן זיי אים געבראכט א דינר, און ישוע האט צו זיי געזאגט, וועמענס איז דאס דאזיקע בילד און די אויפשריפט? זאגן זיי, דעם קיסר'ס. דעמאלט האט ער צו זיי געזאגט, גיט דעריבער דעם קיסר דאס, וואס איז דעם קיסר'ס, און צו גאט דאס, וואס איז גאט'ס. און אז זיי האבן דאס געהערט, זענען זיי נשתומם געווארן, און זיי האבן אים אפגעלאזט און זענען אוועקגעגאנגען. אין יענעם טאג זענען צו אים געקומען צדוקים וואס זאגן אז ס'איז ניטא קיין תחיית המתים, און זיי האבן אים געפרעגט, אזוי צו זאגן, רבי, משה האט געזאגט, אויב א מענטש שטארבט, וואס לאזט ניט איבער נאך זיך קיין קינדער, זאל זיין ברודער נעמען זיין ווייב און אויפשטעלן זאמען פאר זיין ברודער. געווען זענען ביי אונז זיבן ברידער, דער ערשטער האט חתונה געהאט און איז געשטארבן, און אזוי ווי ער האט ניט געהאט קיין זאמען, האט ער איבערגעלאזט זיין ווייב פאר זיין ברודער. און אזוי איז אויך געווען מיטן צווייטן, און דעם דריטן, ביזן זיבעטן. און צום סוף נאך אלעס איז געשטארבן דאס ווייב, בכן, ביי תחיית המתים, וועמענס ווייב פון די זיבן וועט זי זיין, ווארום זיי אלע האבן זי געהאט. און ישוע האט געענטפערט און צו זיי געזאגט, איר מאכט א טעות, ווייל איר קענט ניט די כתבי הקודש און אויך ניט די מאכט פון גאט, ווארום ביי תחיית המתים האבן זיי ניט חתונה, און מען טוט זיי אויך ניט חתונה מאכן, נאר זיי זענען ווי די מלאכים אין הימל. און וואס שייך תחיית המתים, האט איר ניט געליינט וואס איז צו אייך געזאגט געווארן פון גאט, איך בין דער גאט פון אברהם, און דער גאט פון יצחק, און דער גאט פון יעקב. ער איז ניט דער גאט פון טויטע, נייערט פון לעבעדיקע. און אז דאס פאלק האט דאס געהערט, זענען זיי נשתומם געווארן איבער זיין תורה. און בעת די פרושים האבן געהערט אז ער האט די צדוקים געמאכט שווייגן, האבן זיי זיך פארזאמלט אינאיינעם, און איינער פון זיי, א תלמיד חכם, האט אים געפרעגט די שאלה כדי אים צו פרואוון, רבי, וועלכע איז די גרעסטע מצוה אין די תורה? האט ער צו אים געזאגט, דו זאלסט ליב האבן גאט דיין האר מיט דיין גאנצן הארץ און מיט דיין גאנצן נשמה און מיט דיין גאנצן פארשטאנד, דאס איז די גרעסטע און די ערשטע מצוה, און די צווייטע איז ענליך צו איר, דו זאלסט ליב האבן דיינע חבר ווי דיך אליין. אויף די דאזיקע צוויי מצוות הענגט די גאנצע תורה און די נביאים. און בעת די פרושים זענען געווען פארזאמלט אינאיינעם, האט זיי ישוע געפרעגט די קשיא אזוי צו זאגן, וואס דענקט איר וועגן דעם משיח? וועמענס זון איז ער? זאגן זיי צו אים, דער בן אדם. זאגט ער צו זיי, טא ווי קומט עס וואס דוד רופט אים אין גייסט האר, בעת ער זאגט, גאט האט געזאגט צו מיין האר, זעץ דיך ביי מיין רעכטע האנט, ביז איך וועל מאכן דיינע פיינט פאר דיין פוסבענקל. וכן, אויב דוד רופט אים אן האר, ווי אזוי איז ער זיין זון? און קיינער האט אים ניט געקענט ענטפערן קיין ווארט, און פון יענעם טאג אן האט זיך שוין מער קיינער ניט דערלויבט אים צו פרעגן קיין קשיות.